Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Diosta uyanata yachashun. Ñuca agllashca Israelcunalla, ñuca cunashcata uyaichij. Cancunaca ñucata cazushpachari alli canguichijman. Ama shujtaj dioscunata charinguichijchu. Shujtaj dioscunataca ama cunguringuichijchu. Ñucami cancunata Mandaj Dios cani. Ñucami Egiptomanta llujshichimurcani. Cancunapaj shimita alli pascashpa ñucata mañanguichijlla, carashallami. Ashtahuanpish ñuca agllashca Israelcunaca ñuca rimashcataca mana uyanachircacunachu. Ñuca paihuan cachunpish mana munarcacunachu. Chaimantami paicunapaj shahuan shungu munashca shina causachun saquircani. Paicuna munashca shina purircacunallami. Ñuca agllashcacunaca ñucata uyashca cajpichari. Israelcunaca ñuca yachachishca shina causashca cajpichari. Paicuna cazushca cajpica, paicunata fiñajcunataca ñapish chingachimanmi carcani. Paicunata mana ricunachijcunataca ñuca maquihuan cumurichimanmi carcani nishcami uyarirca. Mandaj Diosta fiñajcunaca Israelcuna mandashcami causanman carca. Ashtahuanpish paicunapajca huiñaitami alli causai tiyanman carca. Diosca ashtahuan alli trigotami cunman carca. Paicuna yacunachijpipish jatun rumi quinrimantami mishquita ubyachinman carca. Salmo 81, 8manta 16 kama. Mandaj Diosca yuyita mañachichunmi munan. Chashna cajpipish paipaj rimashcataca ñucanchijca mana cazuta ruranchijchu, mana uyanchijchu. Cutin chashnami paipaj allicunata, bendicionesta cusha nishcataca mana chasquicunchij. Yachanami canchij Yaya Diosta uyanata, chaimi may valij, ima shinami ñucanchij paihuan rimanchij. Chaitapish yallimi cana can. Ashtahuantajca tucuicuna rijsishca yachashcami jahualla paihuan rimana, jahualla mañana, shinapish sinchimi can, cutin pai imata nisha nishcata uyangapaj shuyana. Yachashca shinaca, shuj apanacuipica ishquindijmanta rimanami may valij can, shuj rimana, caishuj rimana. Chashnallatajmi ñucanchijpish Mandaj Dios rimashcataca uyanata yachana canchij y chaimi crij causaipica may valij can. Achca cutin ñucanchijca yuyanchijmi ña quishpirishpaca Mandaj Diosta rijsinchijmi. Mana chashna canchu. Ni maijan apanacuipi shuj cutin tupanacushcahuan rijsinacushcahuanca mana ni tucunchijchu ñami alli rijsinacunchij. Ima shinami shujtajcunahuan rijsinacungapaj parlanacunchij, rimanacunchij, chashnallatajmi ashtahuan alli Yaya Diosta rijsinamun chayai tucunchij, ñucanchij uyanata yachashpa, shinallataj paihuan rimanata yachashpa. Mana ñucanchijca pai rimashcata uyanallachu canchij, ashtahuantajca entendinapishmi canchij pai imata ñucanchijman nicushcata. Chaimi may valij can, chaipajca ñucanchijca ministinchijmi Yaya Dios rimashca shimicunata entendinata. Chashnami ñucanchijca jahualla yachai tucushun Yaya Dios imata rimacushcata ama cutin crichishca umashca cangapaj. Kikinka huaquinpi yuyashcanguichu, pai rimashca shimicunata mana rezashpaca Yaya Diosllatataj mana chasquicushcata paita ladoman churacushcata? Mandaj Diosca cutin cutinmi ñucanchijtaca nin, ñuca agllashcacunaca ñucata uyashca cajpichari, ñuca yachachishca shina causashca cajpichari. Salmo 81:13. Mandaj Diosca allichirishcami, shinallataj munanmi maijanlla cumurijcunahuan, humillarijcunahuan rimanata. Chaipajca ministirinmi tiempota chicanchina uyangapaj, shinallataj cazushpa causana. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.